barco de la empresa Bahia de Aldan. El barco se llama Coque. Coquel. No, ¿Qué significa coquel? Es un berberecho, Eres un que no te berberecho. enteras de nada. Ay. Y nada, pues como veis el barco es una pasada. Mirad aquí. Luego os enseño desde fuera. Ahí veis a Chano, que saluda a Chano desde allí también. Y Mira, los como camarotes veis, tienes aquí. camarotes. Bueno, ahora os enseño los camarotes. Aquí estamos hoy de paseíto. Pues nada, sigo aquí en este pedazo barcazo. Aquí tenemos a Chano haciendo alguna foto. Y veis la parte de arriba del barco, que no se ve demasiado, pero es todo de madera, impresionante. Y todo esto es la Ría de Aldán. Y luego sigo contando cosas de este barco, el barco Coquel, de la empresa Bahia de Aldan, que hace paseos en charter por esta ría. Y además podéis comer en el barco, os enseñan una cetaria que tienen también aquí muy cerca. En la parte de allá atrás está la cetaria de ellos. Nada, besitos y mis pruebas de vídeo van saliendo.